Ekhurhẹ na, ọ ma la ẹbo vbe obọ erha mwẹ, ẹ vbe la ẹbo vbe obọ mwẹ. Nuẹn. I na bu uwẹ ude, ude gbuẹ, I na wẹ ne u ya mu ẹko fua. Ọ wẹ ne ọ ma gha ta yi. Kokuo kokuo ni rhirhi akhọ, wa ghi ye ke de mwẹ vbiẹ. Enu wa va vbe ẹtin bukun, ọkpa vbe sẹtin vbe. Plaster, iwe, fuẹn ne uwa, uwa ke de yi. Eh? Vbene a miẹn ẹre vbe do gu uwẹ guan, u ma rẹn emwi ne u miẹn vbe u ya wegbe. Nana, vbọ sunu? Vbọ khin? De emwi ne ọ zughu wẹ ko? De emwi ne u mu ro? Gu mwẹ guan, ọvbokhan i khin. Okhuo na. Nana. Odunu ẹghẹ ọre ye na, ne uwẹ ghi sẹ owa na zẹ mwẹ amwẹ ugie. Ọ kpẹ nẹ Nana. Ọ sẹ odẹ ukpe isẹn nẹ. Ọ gberra nẹ. Ọ sẹ vbene ukpe egbe ye nẹ. Ọ gberra nẹ Nana. Ukpe ke sẹ ugie ẹre egbe vbe uwa na na. Ukpe ke sẹ ugie. U ma họ, u ma nẹ. Gu mwẹ khama. Ọba ne u gie ẹdẹ ọ ye gie na ya wa vbe rere ra mwẹ. Ọ ya dee na. Imẹ vbe rhie mwẹ ugie na vbe obọ erha mwẹ. Ẹ khian vbe sẹ obọ imẹ fo. I ghi khama na, I rhie uki eha nuẹn, uki ohẹn, ogieva, ogieha, ẹ i rhie nuẹn. U ma ye ẹko ruẹ na hanmwa, u ma ye ẹko ruẹ na hanmwa. U ma hanmwa, uki eha I rhie nuẹn. Ohẹn mwẹ tae, uki eha ẹ i rhie nuẹn, u ma hanmwa. Osanobua ne ọ rhie ọmọ na biẹ, rhie ọmọ mẹ. Ọmọ a ya yan okpia, ne I miẹn eke na sẹtin a guan. Ẹvbo ima deghẹ tama wẹ ghe, irẹn viọ evbare ye evba nii. Tama ẹvbo mwẹ ne evbare ma miẹn. Avbe ne ogie gha tọ kpẹre. Uwẹ wẹ, ogie ma na miẹn wẹ, mẹ te rhie evbare, ne u la wowo, ne u la wowo, ne u rhie evbare. Ọ ma, khama ẹre dee. Mẹ ọkpa ọkpa sẹ owa ruẹ. Owo, lahọ. Wẹ mẹ vbe nọ vbe sunu vbe ẹvbo na nọ. Vbọ ni vbe hin na mu ne ẹmuta ne ovbi ọzọgbọ. Mu wẹ ya wẹ vbe ọghe ẹvbo na gba wẹ yọ nẹ ne u gu mwẹ guan sẹ mẹ. Mẹ ne khin mọ ya wẹ wẹ, mọ ya nọ kẹ ma wẹ. Ẹgui, gu mwẹ guan danmwehọ wẹ. Ọghe ne ogie vbe ọvbokhan ẹ kha. Wẹ ma miẹn ọvbokhan ne ogie mẹ ye biẹ, rhie gha dee, ọ ma ye sẹ ẹghẹ ne ọ ya biẹ. Ọ ma vbe ni isan gha ba wẹ te ọ vbe biẹ ọmọ okpia ye owa ni. Ọ gha mẹ wa ne ogie wa ya rhie okhuo vbe la owa. Ni gha dee, de ne ọ wu ẹvbo. Ẹ, Osanobua wẹ so, ne u ma na ji wẹ okpia. Ẹ o, de okpia, de ne ọ ta okpia wẹ wa hin, wẹ a wa ye khọ wiẹn ọvbokhan wẹ rhunmwuda ọ ma rherhe biẹ nuẹn. Ọ ka wẹ jọ a? Lahọ, Osanobua wẹ ẹse, vbene iran eva wa ko si egbe khian ni, iku ne iran ku ke egbe ọvbokhan rre rhunmwuda ọmọ, iran ni, ne ọ do khian ne ọ na ya rhie okhuo vbe ne ọ do zagha iran wa. Ẹ, ne ọ ya rhie okhuo vbe. Osanobua ne u lahọ, kpe mọmọ ne iran o. Erha mẹ vbe na erhunmwu, sokpan ọkpa nọ, ọ ya rhie okhuo vbe, ne ọ ghẹ Ọni sẹ ne ọ lọghọ gbe. Ọ ya rhie okhuo vbe. Erha ra rhie okhuo vbe ba ẹzẹ. Abi uwẹ, Ẹ dan wọn o. Vbene erha wa ya miẹn uwẹ, de wa ya kpan ko mu fi ọgbọ. Ẹ dan. La ni sẹ ne u mu ne uwẹ. Iye mwẹ ma biẹ. Iye mwẹ biẹ na. Wọn unu kpo ne erha vbe iran vbe iran ke biẹ. Ma kẹ rhie okhuo vbe. Ogie mwẹ a tọ kpẹre, a tila wẹ na kha suẹn. Ẹ, I tila. Ẹ, wẹ dia, wa vbe mu aga lele rre. Họn? Okpia ne ọ sẹ okpia, ko yọ. Iran ya wo vbe edian. Ahia wa ma ọkpọnmwẹ Osa ne da zẹ kevbe ne ka o. Ọ wẹ hia vbe vbe odọ. Ehia rrọọ ma rhurhu Osa. Osa wẹ sẹ. I gualọ sẹ odọ ni ban iran na wẹ urre iran. Ẹ, wẹ ne I vbe do kiẹn na lẹga ghẹ, ọ mwẹ emwi eso ni ye gbe evba, te wẹ de ọ gha fiẹ, ọ gha fiẹ hin nẹ. Ko yọ. Osa wẹ sẹ. Dọmọ ogie mwa. Ẹ, I ya ye okhian ma. Ee, ogie mwa. Emwi eso rrọọ. Ne ọ zẹ mwẹ isidian, I zẹ mu ẹre yo. Emwi ne ẹmwẹ ma khama wẹ, ẹ i re nọ. Isidian ikpa evọmobọ ne a ma rẹn vbe ẹguae na. Katekate evọmobọ ọghe okpia. Ọ zẹ mwẹ isidian. I tila wẹ sẹ. Ko yọ. Osa ne da zẹ vbene ka iran rhie ọghuẹ nuẹn. Ẹ, egie na, ọ ma sẹ obọ erha mwẹ fo, ẹ vbe sẹ obọ mwẹ fo. Ẹ, ẹghẹ gha sẹ, enikaro mwẹ, iran gha rẹn ne ọ kẹke ne iran. Ukhu rẹ mwẹ la ebo. Ogie mwa, I vbe inu yo obọ na, I mu ẹn vbe obọ na, I na wẹ, ẹ i te uwu khian ọvbokhan. Inu wan Ọ die egbe nẹ, ẹ na la ọre na gualọ vbe ukhunmwu wi, ọ vbe ya die ẹguae ne u rhie ba ne ọ rre owa na vbe ghẹ ẹre. Wẹ sẹ Itila ne okpia, ọ ghe wẹ a khian ma yọ, ọ tan kan ẹsẹdughu. Erha mwẹ ọ yan ukhunmwu ni, ọ tan kan ẹsẹdughu. Ọ ghe a gha rhie okhuo ọvbehe rre, ugbẹn eso, a wa ghe, ẹ i re evba khian ru. Ugbẹn eso, wa ghe, evba gha ru, irere ru, ẹ i re nọ. Ugbẹn eso, a ma vbe khẹke na ru hiehie. Ẹ na khama ruẹ wan, wẹ sẹ, a i zin egbe. Ọ gha sẹ ẹghẹ, Osanuda zẹ vbene I ya ru iwinna ne ọ khẹke iran. Vbene ọ gha iye mwẹ vbe orhiọn, ẹre na wẹ ne I van obọ esedan. Ibẹka ni wẹ ne ọ gbẹn uhunmwu ẹre vbe odọ. A kpasi ibẹka, ọ mwẹ ya wẹ emwi ye. Ẹ, zẹdẹ kẹ wẹ vbe ya, a wẹ ni ibẹka. Ẹ o, ya wẹ egbe rre vbo, ovian gbe iran nẹ. Ọ ma. Dọmọ o. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Niko, ẹmwẹ mẹ wa khian ne ẹvbo hia, ke ọ ma kẹghele, ne iran ghi mu ro, ne a ghi sikẹ oyi. Obọ ya la. Wẹ sẹ Itila ne ọ sẹ mwẹ, wẹ sẹ. Sokpan, ọ gha ro agbọn, wa na ziro ni, ọ gha fu egbe. Ẹ o, deghẹ obọ nọkpa wa na ya zi, wa na ya mu emwi mẹ ya zẹ. Ọsẹ mwẹ nọ. Igie, wa kede. Ọma, ọtẹn mwẹ, I wa ke iko wa je, I wa ke wa je na wẹ zẹgẹ a miẹn ọmwa vbe odẹ. Wa kede. Ọ ghi ne ogie, ẹ i kede, ikpa na I guan kan ivbi ẹdẹrriọ. I sẹ evba do mu yo ni ma rẹn. Ọ wẹ ọtẹn mwẹ Itila, ọ wẹ I ma mu egbe ne iran rhie okhuo ọvbehe. Emwi ma gu mwẹ ghi ta, ẹre I na ye izodo wa. Okhuo ni, ẹbo ya nẹ re. Ọbo, ọhẹn o, ne ọ rhirhi a khin o. Eve evọ ọmwa, a i wẹ ne I do gu ọmwa viọ ẹe. Kẹgẹ re. Ẹ i ya mwẹ kpaegbe vbe aga, ẹ na wẹ ogie mwa, ọ khian usẹn nọ dee o. Wẹ sẹ, ọma, ya, rere o. Yo. La vbe mwẹ ẹse, idobọ ẹre ẹdẹ ya wẹ, iyo ni wa mose. Emwi ni wẹ ne uwa, wa wẹ nẹ. Wa wẹ nẹ. Kọe, kọe. I ma te wẹ ne ka de o. Ẹ, iye la wo ẹgbe, ma wẹ wa gbọna. Ẹgiẹgiẹ wa ya wẹ ni wo wa o. A gie uwa wa wọ ghe ne egbe uwa. Dọmọ ye gie mwa wẹ unu ẹmwẹ wẹ. Ọma, a ma wẹ ide. Adeghẹ ẹmwẹ lele uwẹ khian, ẹmwẹ lele mwẹ. Adeghẹ ẹmwẹ lele uwẹ khian, ẹmwẹ lele mẹ. I, ne u na ya mwẹ khian ne kherhe ne ovbi a gua. U ya mwẹ khian na ghi rhie ye aga, isi, iduko yan. Ne ọ ghi gua da ayọn nẹ hiehie vbe ẹvbo na. Ẹmwẹ enogie ma biẹ, enogie mwẹ ọmọ okpia ne ọ gha mu ukhu rẹ, a ghi ta. Ọmwa ne iran gie rre vbe da kpa mwa wan. Unu gba, a hiọ rre vbe owiẹ, kokoko, ogie mwa tọ kpẹre, ẹvbo wẹ na do khama ruẹ wẹ ẹghẹ sẹ ne u ya rhie okhuo ọvbehe. Ya khian lovbiẹ, kokoko, ogie mwa tọ kpẹre, ẹvbo wẹ na khama ruẹ wẹ egbe wẹ iran otọ iran ghi khẹ. Oko mwẹ, ukhu rẹ na, ọ ma la ẹbo vbe obọ erha mwẹ, ẹ vbe la ẹbo vbe obọ mwẹ. Nuẹn, ẹ i na tie ruẹ nian ni khama ruẹ, wẹ i mu egbe nian. Gbẹn vbe ẹvbo ghi kha nẹ, wẹ a khian gualọ uvbi ne sọgọsọgọ rhie gu mwẹ, mẹ vbe mu egbe, ne a ya rhie ukhurhẹ na la ẹbo obọ mwẹ. Emwi sẹ obọ mwẹ rria. Ọkhọn wẹ sẹ ore. Wa ya mwẹ khian na. Ó ya la. Iye, emwi ne uwẹ ni ma ru, ma ru ẹre fo nẹ, ẹ i rre do tama ruẹ. Dọmọ ya. Iye, ọ khin, ọ sunu. A wẹ ra mẹ ve, tama mwẹ. Ẹmwẹ nọkhua nọ, rhunmwuda wẹ, I ma mwẹ ọmọ vbe ẹguae na, ogie mwa wẹ irẹn khian rhie okhuo ọgbọn a die ẹguae na. Eh? Iye, ẹmwata wẹ tama mẹ na? I gha vbe tu vbe ma wẹ ra. Iye, lahọ, ghẹ ghi viẹ, lahọ. Vbe ọmọ ni, a i miẹn ne Osa i sẹtin ru, Osa ru emwi ya. Levba sẹ evba, ọvbokhan ọkpa vbe eke ne I ye mwẹ ye, ẹvbo ne I ye mwẹ ye. Inu okhuo, ọ rhie okhuo ọmọ ne ọmwa, ọ dọlọ ẹko yi. Imẹ i do gha miẹn obọ ya lele mwẹ, ne imẹ na rhie ruẹ gu ẹre. Do vbe ẹtin vbe wẹ. Ya yo, sokpan ne I sẹtin ne imẹ ko mwẹ. Ọ ma ye, wa i mu egbe nọ gu mwẹ. Kọe, kọe. Na miẹn wẹ I gha vbe yọ na, I vbe ra mwẹ ọmọ. I gha sẹtin do ra mwẹ ọmọ ye ẹguae, I vbe ke na do ra mwẹ egbe. Amẹzẹ! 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 Kẹ na kpa, emwi hia ne ọ kan Amẹzẹ, ọ kan ruẹ. U lele aro uwa agbọn, u ya gba aro vbe ẹre. Emwi ne ọ rhirhi ru, wa lele khian. A khian nọ. Iye, iye, ẹko mwa o. Eguemade. Iye. Wẹ yayi okhuo na gha sẹtin rhie ukhunmwu mẹ nian? Iye, ọ gha sẹtin. Ọ ka wẹ ẹdẹ yi, ọ gha sẹtin ye. Ọma. Ọe. Ọ na wa lẹ gbe odogode na. Tọe. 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 Iye, avbe ne ogie ọre ima na dee. Ọ rre do rhie ukpọmọ okhuo. Rhunmwuda I khama ẹn sẹrriọ wẹẹ, u dọlọ ẹko yi, wa ẹtin wẹ ne ọ rhan mwa, ọ ya mwẹ rhie ẹbu wẹ a dee ye. Ẹmwẹ ọmọ wa lọghọ ghi a. Ọ viọ viọ ọmọ. Iye. Wa gbele egbe ne ọ bu mwẹ guan. Wẹ sẹ. Ukpeke sẹ ugie ọghe wa ye na ni ya ọmọ biẹ, wa ma miẹn ọmọ biẹ. Ọ ke do wa rhie ọmọ rhie egbe. Ọ do gha emwi ne ọ si ẹre ne orhiọn mwẹ ma na dẹ sẹ otọ vbe guagie emwa ni ye ye. Eo, ọ wa gbe mwẹ egbe. U khama ogie mwa vbe udia ọghomwẹ. I tama ẹn. Osanobua ọ yan ẹtin. Kakabọ ye. Ukhọ ọkpa nọ, ọ keghi gbe igho, 10,000 igho. Ọ wa gba. Iye nọkhua, 10,000 naira, uwẹ na wọ gbe igho. Ẹvbo ne ẹtin ma vbe sẹ nọ. Iye, I gha rhie nuẹn. I vbe ya ghe wa o. Ọ wẹ ne ọ yin ọ bọ etan sẹ ye. Ọ te gha te kpọlọ sọ na. Vbene uwa ya gu mwẹ guan, ke wa gbe mwẹ egbe mwẹ. Ẹgogo ne ẹmwẹ ọmọ lọghọ mwa. Wa deghẹ do gbe ota vbe ya khuẹ. Wẹ sẹ ye. Iye la wo wo, iye la ọ. Mẹ rẹn sẹrriọ wẹ u họn ọmọ ye otọ. Wẹ wa mu enu ru nẹ la wo wo. La ọ ye, la ọ. Ẹmwẹ tutu vbe ta na. Ne ọ yan ni rẹn, de nẹ ne ọ wẹ iran do mu ota na ba. Iye la ọ. Ọ ma, ne ọ ka zẹ ẹse, ẹ i sẹ wẹ na. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹko ye. Iyan o. Egbe khian ma nẹ. Vbe ka ni ya rrie iwinna mẹ, iran rrie Ẹdo. Iran wa rẹn mwẹ Ẹdo, ọtẹn iran ne okhuo ne ọ rre Ẹdo, I wa rre, iran wa kpe imọto, iran wa lẹlẹ. Ọ ma rẹn mwẹ. Mu khian. Wẹ sẹ ye. Ẹdẹ a wa rrie ọgbe vbe owiẹ fi o, wẹ to kpẹ, wẹ to kpẹ, wẹ rrie evbare wa sa ẹmwẹ. Ọ fuẹko rre. Avbe ne ẹko wẹ na te wa tọn ni, ọ wa fuẹrre. Ọ wa vbe rre avan, ọ wa vbe sa ẹmwẹ vbọ. Otọ a wa vbe rre nẹ, u ke rrie evbare. Wa vbe wọn, wẹ ya wa fuẹrre. Wọn. Iye wẹ sẹ. Ẹ ti vbe. Wẹ gele wọ nọ na nọ. Ya rhie ekpọnmwẹ ye. Ma. Wẹ sẹ ye. Ọ ma ye. Ẹko, ogie ma do. Yes. Iye, iye, gọmwa, gọmwa loghe otọ mwa. Iye mwẹ, iye, ukhunmwu na mẹ ne u gu mwẹ muẹn, ọ ye rre agbọn ra? Gbagbe, wẹ gbagbe, ọ ye rre agbọn, gbagbe, wo, wo, iye, na mu ẹre owa. Rhie khian vbo, wẹ gha si a ye emwa. Kọ, kọ vbe mwẹ, ẹkpotọ ko te na. Wẹ gualọ khian vbe uwu ẹgbo yi. Uwu ẹgbo do ko de na, wẹ khan na wa do lovbiẹ fua mwa. Iye, nene ukhunmwu. Ẹse, ma guẹ. Ẹrẹ ẹgbo yi. Enogie atọ kpẹre. Ogie mwa atọ kpẹre. Dọmọ ina khin. Ẹ ogie mwa. Oyo mẹ. Oyo. Wa tie wẹ? Eni mwa Amẹzẹ. Amẹzẹ. Wẹ nọ, talẹ. Ẹ ogie mwa. Vbene ọ wa ya yọ rre, erha iran ya rhie ẹbu mwẹ a dee. I ma nọ ta. Eni mwẹ, wa si, wa tie owẹ wan. Eni mwẹ Amẹzẹ. Amẹzẹ, mẹsi ọfọ. Wa i yerre, wa sẹtin yerre, vbọ sunu? Ne I ghi sẹtin yerre vbọ, I ma vbe iye mwẹ, I ma gha rrie ore. Vbene ima ya rrie ore ni, ikpia eva na ladian, iran na mu ima. Vbene I miẹn iye mwẹ, mẹ i ghi na lovbiẹ ye otọ. Vbene I guan na, I ma miẹn iye mwẹ. Nisẹ, nisẹ, ọ ma, ọ sẹtin gha re wẹ emwa mwa ghi ni ka nọ. Ọ ma, ọ rhie evbare nẹ. Gba ughe ẹre, wa rre emwa nẹ. U vbe na miẹn wẹ, uwa ghi rra vbe iye ruẹ, u ye ma, ẹgie ohan mu, ẹgie afian ma fian, ẹgie udu ruẹ wẹ yeye. Re vbene uwa re, lo vbene uwa lo, ma, uwa ghi rra vbe iye ruẹ, u ye. Ma, wa rrọọ nẹ, ko yọ. Ko yọ. Amẹzẹ, zakhan emwa na kọ wọn. Ẹbọ na kpa guan. A rere miẹn. Ọwẹ. Ọ ye. U da khẹ jọ vbe uwẹ mwa. Uwi. U rhie esọn wiẹ. U rhie owa. Do ma do owa tama ima, ma ma. Ma rhie evbare owa. Ma rhie evbare owa. Ah, ah. A i ra yi. Ẹ, mobọ ọmwa nọ like talẹ mwẹ, vbọ ye? Afa. Ma vbe ọse mwẹ nẹ, ma koko rhie igho nuẹn. Ma koko rhie, ma wa ukpa kan, ukpa kan ma usẹ vbe uyen. Ma wa ukpa kan, ma rhie igho nuẹn. Ukpa mẹ wẹ a. Do ma vbe ku erriọ ni, ma vbe evuato vbe, evuato vbe aka. Ma ka eva. Ma vbe vbe aka. Uwa, ma viọ nunu a. Ya rhie guy. Wọn, kọ. Wẹ guan, wẹ vbe guan. Ẹ nẹ kpolẹ kia. Mẹ ma i yerre. A die emwi ọ ladian na. Ọ, a ma gbọn na. Emwi mudia vberriọ, let me get. Ọmwa nọ. Is original person. Okay. Original person nọ. Odi. Wẹ wẹ wa odi. Wa odi. Ọya. Vbevbe. Tama vbevbe. Yẹn, yẹn, I ka gu ẹguan nẹ, ya gu ẹguan nẹ. Wa, wa, wa! Wa, wa, wa! I understand what you mean. Ẹ, ọghe wa wia. Vbevbe. Ye mwẹ o, lare kọ. Jẹre o, lare. Jọ, ọ wa ye, ọ wa ye. Iye, wẹ eva gha nọ. Ẹgbẹra wa. Ma nọ na. Aro bẹ we. Wa we, wa lele. Ẹ o. I ma gha ro ghe evuato nọ, that is. Okay, ọmwa na gbọghe evuato na. Because I go bẹ we wa. Iya, I gha do ma, I gha do. I ma ro bẹ wẹ. Ẹ o, I ma ro bẹ wẹ. Ẹ ma ta tama wẹ, abi? Ẹ yo vbiẹ ne ogie nọ. A vbe wa bu wẹ wa vbe agbọn, eh? Ẹ o vbiẹ ne ogie, kọ. Wa zua. Ọ vbiẹ ọna kere wẹ wa viẹn lele na. Ogun gha gbuẹ. O ne here ni mu mẹ vbene ne ọ khua ni wa ye. Erha ọviẹn gha nọ. Erha ọviẹn gha nọ. Irritation. Yẹn tobọ irẹn nian, ọviẹn wa vbe hin. Irritation. Heritage nọ ne uwa. A wa bu avbe agbọn. Osanobua wẹ sẹ ima, ma vbe wẹ evba ni. Ima ya wẹ ozogbe. Dọma ya gbe, ya kpokpo na yọ. Ma ma sẹtin kpokpo na yọ. Ma kpokpo na yọ. A ma gbe yọ wẹ this thing. A gbe yọ wẹ this thing. Ẹhẹn, ibe kẹkẹ ne ọ gha gun ẹguan, but emwa ne iran khin, ma kẹ iran dẹ. Ẹzẹ iran, iran gha gu ẹguan. Ẹ mudia ne iran. Iran eva ni nẹ ban. Oyi ne ọ sẹ iran, ẹ rre ẹvbo na. Ẹ si kẹ iran. Enogie, a tọ Ee, Amẹzẹ siọfọ. Ọmọ ne uwa. Wa gbe tẹ mwẹ. Ọ khin rhie evbare nẹ? Ẹ, baba. Iye ọ wẹ ne I te nẹ mwẹ wẹ rre. Nẹ mwẹ wẹ rre. Ẹ. Ọmọ, a ma wẹ do. Enogie wẹ ne I tama ẹre wẹ irẹn gbe o. Ewe ma de ma yere. Ẹ o. Ọ ma ukhunmwu ni na wọn ne ọ rre owa vba, Sagunmwẹ. Ẹhẹn, Aje, ọ te gba rrie owa. I na wẹ ghe bu ma mẹ ya rre. Gu mwẹ gu. Ọghọ ni, uwẹ miẹn sin ẹbọ wa jere na. Ọghe ne ogie nọ, ne ogie rhie okhuo vbe. Ẹko ne wa su wọ yẹn mwẹ. Igho rhie okhuo vbe. Egun ọ na lighi ẹvbo ima na. Ọ na khian wa biẹ ọmọ okpia yọ. Ọmọ okhuo, wẹ ghe okhuo mose ẹ. Ọmọ mose, ọ ye sọgọ sọgọ. Ẹ na suẹn ogun wa dia, ọ da rhie rre na nọ, ọ gha kan yo, kan. Ọ na suẹn ogun wa dia ni rre owa ni kakaka. Wẹ wa tiyan ezi. Ọ na mose gbe. Imẹ miẹn na owa ni dẹ. Uwẹ iran ẹ? Ọ na suẹn ogun wa dia ni rre owa ni. Ọ vbe ju kpo, egbe ukpọn ni a vbe jẹ owa ni. Ọ na kọkpa imẹ be evba ni, Amẹzẹ. Ẹhẹn. Amẹzẹ wẹ kha na. Ye mẹ kha na. Yes, sir. Mami ọmọ se ọmọ. Danmwẹ ọmọ ne u gu mwẹ guan. Ẹdẹ wa khian rrie awa, a rrie ẹmwẹ ko vun. A na miẹn ne ogie khian dobọ rhie okhuo ne ukpogiẹ eva, ẹwẹn wian ni nọ. Jọ wẹ tie ẹwẹn wian, imẹ kha vbe ọmọ se na. Ọ te a jẹ wẹ. Ẹ ma hin rọ, ẹwẹn wian mẹ bẹghe eva. Emẹ rhi mẹ khẹ ẹre. Usun vbe iye ne ọ khua ni rre ẹvbo na ya. Esuẹn ni wẹ ọnii enogie rhie ye owa. Ọnii kherhe gbe ne enogie nian. Enogie ya rhie ọnii, iran wa do rhie uwẹ ma sẹ. Mẹ yan tama ruẹ. Ọmọ, ọmọ sẹ mẹ rẹn yi. Vbene ọ rhirhi a ye mẹ, rhunmwuda mẹ te mẹ rọnrẹn ne ima lele uwẹ mu ẹmwẹ na. Ya iso wa ne erha ni, ọmọ ma gba wẹ nọ, ọmọ, ọmọ. Ọnii sẹ akhuẹ, a miẹn egbe. Wa sẹ wa ne erha, iran iri zẹ kpẹ. Wa sẹ wa ne erha. Hey. Iye, iye, wẹ, vbọ sunu? Kẹ na fa tẹsẹ, na te vbe ne ko mwẹ. Iye, vbọ ru wẹ ko wẹ yi? Ọ wa giagia mwẹ. Osanobua mwẹ, ọ ye vbe ru na? Iye, iye kọ. Ikọ. Ite owa, I wa ye gbe owa si. Iye kọ, nene wẹ la. Iye kọ. Iye, ẹko. Iye, ye kọ. Ọna vbe hu emwi na. Lare. Wa ghẹ de ni ba. Avbe obẹ wẹ ne ọ ma ma. Emwi ne vbe ya di mẹ sẹ, iran bẹ eni wan, iran vbe gua wẹ tuẹ ọmwa. I? Eh? Wa tuẹ ọmwa, wa tuẹ ọmwa. Eh? Johnny, a tuẹ. Wẹ, wẹ, ra ẹran ne uwa da yi na. Wa ro vbe, wa, do a ro vbe ma, wa ro vbe, wa ro vbe kpokpo na. Kpokpo na, mẹ vbe obọ nọ jere ma. Ma miẹn agbọn uwa. Aro vbe wa ma sa aro vbe erhan. Rhunmwuda erhan na, ọ wa ya do emwi rẹ viọ. Wa gbin iran ye. Wa te ye mita mita, yẹn ne ọmọ ne sẹ kina na. Oh. Ibiẹka na, imẹ ne rẹn respect ọmwa. Wa ro vbe na. Eh, ọ sẹ vberriọ ni. De nana wẹ ẹki obẹ wẹ ne ọ wa rre ẹvbo na na nia. Ẹki wẹ wa gbele fi otọ khian. A i mwẹ iwinna na vbe ẹvbo. Wẹ judge wẹ te mu imẹ mudia vbe odẹ. Iwu wa rre iwinna. Hey! Ẹmwata Osanobua, emwi jọ ọmwa gbe rhuan ọmwa gbe. I wẹ emwi jọ ọmwa gbe, ọ rhuan ọmwa gbe. Ọni mẹ tie insult. De wẹ emwi ne ọ rhia, vbene uwa eva na je, wa te sẹ ne ọ gu ima guan yan. Ma do ghe vbe ẹvbo na, ma na wẹ, vbene ẹvbo na je na nian, ugbẹn ma miẹn wẹ a miẹn okpia ne ọ gu uwa guan, ẹ ma eva na wẹ, zẹ vbe Good Samaritan. A manage yan. Ni ma manage uwa. Ọni de ma ne uwa gu ima guan nian. Uwa khian gha help ima vbene uwa ye na. Yes o. Imẹ khian na vbe gualọ ọmwa ne ọ help imẹ. Ẹ na ne udẹn udẹn vbene uwa. Bẹbẹ bẹ gu nuẹn. A khian rhie gualọ ẹre ko vuọn na. Wa wan zua, uye na, uye na, vbe iran te vbe, ọmọ vbene iran te vbe ebo. Castrated goat. Owa. I na je do vbe do, I na wẹ obọ tẹn mwẹ. Wẹ ma vbe na ya ha. Castrated goat. They not a castrated goat. Only the elephant no kwa. Ogun wa gbuẹ. Wọn, a na wa gbuẹ. Ẹ yo nu ẹgẹ fẹtọ lẹnu, ẹ yo. Lele, lele. Asikan lele, lele nu na ho nu. O ya te stadium. Ya te stadium da, da mi nana. Wa sunu sẹ vberriọ nọ. Wa mu ukhunmwu ni fo nẹ ye, wa ni na suẹn miẹn emwi. Ukhunmwu ni wa wọn ni, u gha wọn ẹse. Iye, ukhunmwu mẹ da wọn fo vbe ẹko suẹn giagia mwẹ. Ọsẹ, ọsẹ, vbe a wọn ẹdọ ye rrọọ. Ọsẹ, ẹ a gualọ ukhunmwu vbe mu khẹ wẹ. Ọ ye rrọọ ye. Osanobua i werriegbe rẹn ru wẹ. Ya rhie eda, ya ru ni rhie eda yi ruẹ ẹkun. Wọn. Ọ ma ye. Ọsẹ. Ẹse ye. Amẹ ogie te winna ma wẹ, wa ghe te u gha ru emwi ne ọ wegbe. Rhie mwẹ ye, vbe a ghi ru, mẹ ma vuọn ẹguae. A ghi vbe miẹn, ọ ghi vbe dee, ọ zẹ ne uwẹ ma ghi vbe bu mẹ a dee. Ye mẹ, mẹ vbe ọ ya dee, mẹ vbe ọ ya dee ye. Ọ ma. Kọ ye. Ọ ma ye. I gha ivbi ẹvbo asọn na. Ẹdẹ gha gbe ya rẹn, de emwi rrọọ ne a ru yọ, I ke vbe ugbe mu ukhuọn vbe nọ. Alọkpa. Akhuẹ gie ọvbokhan na rre. Gie oguọmwa da wẹ rre ne ọ do mu ukhuọn vbe akhuẹ. Ọ ma ye. Wọ? Wẹ sẹ ye. Kọ ye. Kọ ye. Tó ni vbiẹ yan ẹn. Ọ ma ye, wẹ sẹ ye. Kọ ye, wẹ sẹ ye. Iye, ọni sẹ ghi viẹ. Ọvbokhan na, ọ ye si ọnọ na rre. Mẹ wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ, ọ du emwi na ma gu mwẹ, ne emwi ne a ru. Enogie a tọ kpẹre, ugie na tie mwẹ. Ẹmwata nọ mwẹ. Kpaegbe mwẹ. Do tota. Ẹo, Enogie, I sẹtin tota. Mẹ wẹ do tota. Ire ọmọ ne I gha biẹ ẹre u khin, tota ẹvbo. I ghe ruẹ, uyinmwẹ ruẹ, vbene u ya ru lele dọmwa dọghẹ, ọ sẹ mwẹ ọkẹn. Wẹ sẹ, baba. Ọ ya mwẹ do gha viọ vbe uwu egbe wẹ ọmọ ne Ẹdo gha biẹ ẹre u khin. Wẹ sẹ, baba. Ọkpa ọmọ okpia. Ẹo. Ẹ i vbe ghi wẹ, ẹo, ọkpa wa ọmọ ni biẹ, kevbe vbe Osanuda sẹ ekpa wa gbe mwẹ orhu na, vbe ọmọ okpia ọre u khin. Odẹ ke odẹ emwi kemwi ya ruẹ nẹ. Agbọn a ma ruẹ. Agbọn. Enogie a tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ekebe wọ na. Eo! Ọmọ ne Ẹdo gha biẹ. Ewemade! Ewemade rre evba! Iye a tọ kpẹre. Si Amẹzẹ mẹ. Ọ ma ye. Biẹka. Ẹn? Amẹzẹ, vbe a bẹghe ohu ba ẹn? Iye, I ma khian te tota, Enogie wẹ ne I tota, I te a tama ẹre wẹ ne I tota, wẹ iran te mu ẹmwẹ yọ unu. Te Enogie ma gba unu ẹn. Enogie wẹ ne u tota. U na tota, u na tota ye okegbe. Ugie gha ọka o, ugie gha okiekie nuẹn. Wa de egbe da, u ya fi obọ yọ ya ye ke ladian. Abọ muẹn. Ju ya ladian ma rre. Ovbi ọmọ gha kherhe gele wẹ ọ gbe guan odo. Ọnise, lao, kodu rre, lao, ya gu ẹre guan, lao. U gu Amẹzẹ guan o, u gu ẹre guan. Amẹzẹ. Ẹki ma rẹn sẹ nọ ye, iye a tọ kpẹre. Ọbọna mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke. Ọse mwẹ ọse wẹ o, oghian mwẹ oghian uwa o, rẹn nui. A i dede miẹn, iran wa gbẹn nene odẹ na, ẹ ghi miẹn ukhunmwu rhọkpa, a gha gualọ a miẹn rhọkpa. Ẹ wa gia ẹguae, emwa na na te wa fẹko rrọọ, wa rrọọ, ukhunmwu na ne uwa fu ẹko rre vbene ọ rre na. Iye, iye, Enui, wẹ sa vbe gbe, iye mwẹ. Iye gha tọ kpẹre. Ọ, Ewemade o. Ọre iko wa wẹ dọ ni ya tie ọma ni. Amẹzẹ. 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 Unu gba tie wẹ. Amẹzẹ. Ẹki ne u gha do nodẹ, emwi ne u gha ru nodẹ, la wowo ẹdẹgbe gie sunu. E nonsense ne u gha lele ogie mwa ru, ẹdẹgbe gie sunu. Rhunmwuda vbe ẹguae na, ima ya fẹfẹfẹ, ima degbe ima yi. Lahọ, la wowo. Iye wẹ ne tie wẹ. Iye tie wẹ. Ọ ma, la owa, ya miẹn ruẹ zẹkpe. Okay. Iye Atọkpẹ. Ewemade. Ma. Ọ sẹ ne u do ya miẹn iye unu rre. Ọ ma ye, I de zẹgiẹ a khian. Ọ ma. Dọmọ. Avbe ne fi ẹtẹ. vbene ekhue mu, emọ ne a ma plaster, iwe, fuẹn ne uwa, uwa ke de yi. Ẹ? Wa wa vbe ladian nẹ, ovbi ovbi ọkpa ne ovbi Osa. Ẹdẹ ma vbe gbe uwa ye bed, wa wa vbe ladian. Ghẹ ne I wa ẹko khama uwa. Ọmọ rhọkpa na so a die ẹguae wẹ I miẹn owa irẹn wi vbe ifi. I khian khama Enogie wẹ I miẹn uwa eva. Wa kpẹkpẹ lo khian. Ọhọn ne u khama Enogie, I ju ẹvbo ka miẹn uwa ma wẹ te ima do. Ọ ye ẹsẹsa dọ, wa kho la kho ye. Ẹ do mu egbe ne ọ ma ma ni kan mwẹ. Lazy youth. Ma khama Enogie wẹ ma do. Ikebe na kpa Osanobua, Osanobua ya ru iyobọ ne uwẹ, vbe ẹrriọ ni. U te, u je ne iran ni khian ofigbọn vbe Kogi. Wa zua. Wẹ wa miẹn miẹn opportunity ya la ẹguae nẹ, wa wa gbọn fo. Ena to ghe vbe nene ẹguae. Ena to ghe vbe nene ẹguae. Eni nene ojo izua sẹ, ne a na miẹn wẹ vbene ọ sẹ ni, ẹ mọ ọmọ vbe owa o, ọ ma ti mu nẹ ẹko lele uwa ya, uwa ya bọ ne uwa miẹn eke na biẹ nẹ. Vbene ọ bẹghe uwa ma ghe, ekun uwa ye ma vbe ọmọ. Azua wa gbọn. Ashawo agbọn, God, God punish you. God punish your family. Ne ọ ke like ima vbe agbọn. Ne ọ ke like ima vbe agbọn. Ma ma ku yọ ẹre. Ma ẹmwẹ ne ima yọ viẹn ru. Ima wa rhie okhuo, okhuo agbọn ma rhie. Ọ viẹn vbe uwa na ye. Original man. Ma zẹ zuzu eva vbe, ma ma ni igho ni ẹse ma wẹ ma rre. Gẹ apron ni a mu nẹ gba. Mẹ na miẹn apron na khian ofigbọn. Ẹwe. Ivbi agbọn a rhie ye urhu. Arowa, iye, ye, mẹ nọ. Kọ, la ne emwi ye mẹ ya do mu khọkhọ. Uwẹ? Iwu iye wu nodẹ. Iye wu nodẹ? Vbọ ya sunu ẹ? Dẹghe ne ya sunu. Wa gbe iye. Hey! Hey! Ebi, ebi so! Vbọ ya sunu ẹ? Ọna rhie ọnọdẹ na wẹ iran ya rre ẹbe. Ọmọ ya je wa do tie ọna wẹ iran vbe gu yo. Iye, iye wu. Ima, odẹ yan sẹ, ẹdẹ wo fian, ẹdẹ kpakpa wa gha ghi fian, ima hẹ. Nodẹ na, nodẹ na ne ima wa rre, iye wa mu wu. Ah, Osanobua. Yẹhẹ hama vbe ne ogie rẹ, ọ wa sunu dẹdẹdẹ. Hey! Iye mwẹ, iye mwẹ, Osanobua, ẹ wẹ mi na, iye. Iye ni ya o. Ẹko wẹ. Vbọ sunu, gu mwẹ guan. Iye, baby, abaso. Ọ ghe de nọ. Iye, owẹ dede ke de na. Ẹhẹn, vbọ sunu da dede? Vbe wa sẹ wa ni, ovbi ọna ladian. I na nẹ vbe dede, owẹ dede wu nodẹ. Iye mwẹ! Iye mwẹ! Iye! Iye! Mẹ ghi nẹ ne ọ gbe ovbi mwẹ, owẹ dede vbe ya gọlọ ebe. Ovbi mwẹ ne ọ sa odẹ yẹn nọ mwẹ. Iye! Iye kun gbe mwẹ. Ẹ dede wu. Iye, ọni sẹ. Iye kun gbe mwẹ. Iye, iye. Iye. Iye, ọni sẹ. Iye kun tuamọ idọyan mwẹ o. Iye. Iye. Iye, uwẹ ye viẹ a? Iye, lahọ, ẹ ghi viẹ. Lahọ ni sẹ. Ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ na van desin, ọ wẹ ye viẹ yi. Iye, lahọ. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Ha? Ogie mwa do vba wẹ vbe uviẹ vbenian, ẹ khian yọ ẹre. Ne evba sẹ evba, u khian vbe suẹn viẹ, u ma vbe la owa. Ọmwa vbe a gberra ehan dẹghe uviẹ, ọ wẹ emwi ọvbehe ọ sunu. Iye, lahọ ni sẹ, lahọ. Ọ si ẹre khian na viẹ. U ma rẹn vbene ọ ye mwẹ, ọ si ẹre ne a na miẹn uwu kha ẹre wẹ ne I ghẹ ghi viẹ. U ghẹ rẹn vbene ọ ye mwẹ, u ghẹ tẹ mwẹ ne I ma mwẹ. Iye, irẹn, ọ balọ vbe egbe, sokpan ọkpa nọ, u yin ekhọe. Ẹmwẹ ne Osa i sẹtin ru, odọ bẹ wu, a gualọ odọ vbe. Iye, lahọ, ẹ ghi viẹ, ẹ do si afera ye egbe egbe, lahọ. Ẹghẹ na khian ye ya gualọ odọ vbe. Erriọ khian i wa rrọọ khian. Iye, ọni sẹ. Lahọ, lahọ ne u do lovbiẹ, lahọ. Iran dẹ, I ya tọ kpẹẹ. A tie ọmọ mwẹ na. Oh! Owu ma wu. Owu ma wu. Sokpan, ọ wẹ emwi rrọọ wẹ ekhọe. Ne u ma he tama mwẹ, I ra ho ne u ya unu ruẹ gu mwẹ guan nian. Rhunmwuda, unu ne ọ rhie ekhue, ẹ i ekhue na sa. Ẹmwata nii, erha mwẹ Osa tọ kpẹẹ. Emwi ne ọ rre mwẹ ekhọe nọ wẹẹ, I ma biẹ, vbe a gha ghi rhie mwẹ obọ ru, ne I gha mwẹ ọmọ vbe ẹguagie mwa. Emwi ne uwa rhie mwẹ obọ ru, ese ne uwa zọ, ne uwa mwẹ ọmọ ruẹ vbe ẹguae nii. Ẹn, baba. Erriọ nọ. Ọ wẹ emwi rre ma miẹn ọkhan mwẹ ọnrẹn. Yeye. Usẹ mwa nẹ, emwi ya fẹ ne u gualọ rre, ọ sẹ obọ vbe ne u ma. Isẹ. Avbe ogie mwa. Deke ne ovbi amẹ ye ẹre, ovbi amẹ gọe nọ, ovbi amẹ gọe, ovbi amẹ vbe ọ ye ẹre. Erha mwẹ Osa, u miẹn wẹẹ ọvbokhan na ne ọ gu mwẹ vbe ẹguagie mwa, Amẹzẹ, u miẹn ghi yẹn nua? Ọ wẹ ke na re ni ghe, ẹ ni la ghe. U miẹn Amẹzẹ na nua? Ah! Ọ wa Amẹzẹ, ọ wẹ ovbi amẹ ẹre nọ. Sokpan ne a i ye na, ọ ma he kan Amẹzẹ. Wa i sẹ owa, u ya nẹ ye uẹ. Ọ gha ghi guẹ guan nẹ, u dọlọ gha dee. Rhunmwuda emwi rre a ma miẹn okha nọ rẹn. A do gualọ otọ ẹmwẹ na ru yọ. Erha ta ẹsẹ. Ọbọdọbọdọ o. Ivbi amẹ, erriọ uwa ye. Wẹ vbe kue ne ima ni rre agbọn, vbe a miẹn ọkhọkhọ kherhe, sẹ ya ẹtin wa ke obọ uwa rre nẹ, nene emwi obọ uwa kherhe, wa do ya ẹkpokpo ima vbe agbọn. Italẹ mwẹ rrọọ. Ọ wẹ ke ne a mwẹ lala ha, a ke zọ wọ ẹre. Ya ne yuẹ nẹ, ọ deghẹ u na rre, a rẹn vbene a khian ẹre. Sokpan wẹ kevbe rre, mẹ tobọ imẹ, ya vbe gualọ ototọ ẹre, irẹn vbene a khian ẹre. Usẹ emwa mẹ, a miẹn emwi ya rẹn nẹdẹ. Ah, ẹvbo. Iye. U ma te vbe zẹ egbe mwẹ nẹ ẹdẹgbe nẹ. Na, avbe ogie rre, ogie asẹ ogie rre emwi na, u na gha dee. U ma zẹ egbe mwẹ, wa zẹ egbe nẹ ẹdẹgbe. Iye. Ẹmwẹ emwi ni wegbe sẹ rẹ. Iye. Wa zẹ egbe mwẹ. I khian si ẹtin zin egbe nẹ ẹdẹgbe rhunmwuda Emwi na wa do gha rhie ọmọ rhie egbe vbe uwu ẹguae ni ye evba. Iye, ovbi amẹ mẹ khian ra imẹ ọmwa ne ọ ka mẹ rria. Ẹo mwẹ. Osanobua, I tie ọghe mwẹ na. Iyẹn Osanobua. Ogiẹzẹ, wa lahọ. A biẹ ọmọ ọkpa hẹ oya ghi rre, ọmọ ọkpa wọ ọmwa oya rre nẹ. Wa lahọ, I wa rhie ọmọ ọkpa khian. Wa lahọ, wa gie gba vbe eva. Emwi ne ọ tama orhiọn wa wẹ mẹ. Wa lahọ. Erhunmwu na, ọ sẹ nọ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ọmọ ne a ya ru ruẹ na, ọ zẹ ne emwa hia na do rẹn gbe ruẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Arriọwa. Ee. Ẹ ghi ye. Ee. Erriọ sẹ ọre mwẹ. Iye, ena ya rrọọ ke ẹkpo rriọ a do, ma tama mwẹ. Koyọ, abokhian. Koyọ. Wa mọ sin. Wa mọ sin. Wa rere. Wa rere. Wa rere. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Uwẹ sẹ, emwi wa fi wan na ma rẹn. Iye o. Iye vbe ma, iye vbe ma, iye wa dẹ, iye wa dẹ. Iye mọ vbe ta mẹ. Iye wa dẹ wa. Igari. Ẹ o, ẹ vbe ya rẹ vbe. Ẹ vbe wa ya wa. Imose. Mose, wa o. Emwi ne I ru, I ru emwi rhọkpa o. Hey! Ọsa ye emwa na. Mose, vbọ khin? Nene u gu talọ. Mẹ vbe ọmwa gba talọ. Iye mẹ, Osanobua. Osanobua, Imose vbe nẹ o. Mose, uwẹ ni minute ni gbe evba ne a ghe wẹ. U talọ, u nọ ta. Inu wa gba te ni ya na. Mẹ, ẹ mẹ o. Denu mẹ nene. Imose u mẹ nẹ. Ikhuọnmwi. Vbọ khin? Hey, high fever. Ẹ mẹ o. High fever lọghọ, Imose. Ikhuọnmwi. Hey! Iye! High fever. Ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Ide o, ya gban o. Iṣẹ o, iṣẹ o, ọrẹ o. Bẹrẹ te kua. Vbọ ye? Ko. Dia ma, ma ya fẹ ma. Iye mu. Ọ ma tama iye vbe ya rre. Ya rre vbe gie wẹ tan gbe. Imose. Imose. Tọnu kukua. Tọnu kukua. Tọnu wẹ gbalọ. Ege na zua. Uwẹ yi. Ya o. Imose, mo kpare emwa na, igu na kpa guan na. Imu de evba ghe wẹ. Wo kpa talọ. Wo talọ, but inu wo gba guan. Ẹ i mẹ o. Igu na kpa guan. Osanobua. Osanobua. Imose. Ọma. Du ma gu mwẹ kpa talọ. Vbọzẹ ma na ya sa mẹ ne I ya kpa si wẹ ya gba wẹ, ejerican ye rre evba. Ne imẹ la ẹzẹ na. Awa. Ya ya la ọe. Wẹ mẹ vbe ẹzẹ na dinmwi. Ẹ na ke sẹ ọsẹ vbe ẹzẹ na. Ẹ o. Ọ dinmwi gbe ye ti la o. La miẹn ne u sa mẹ na kpa. Iye. Iye, wẹ ghi Mose. Iye, Mose kpa wa tota. Ọ wa talọ. Ọmwa ne ọ gu guan a bẹghe. Iye mwẹ, ivbi a ba vbe iye mwẹ ọvbokhan a. Ma vbe ọ i vbe gu begbe sẹ. Ma vbe ọ gba yo ẹre, ma gba yo ẹre, ma gba yo ẹre ye ẹzẹ. Ivbi ya yin. Ọ gbe wa talọ, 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 talọ. Ma understand. Ọ ma, ya gba kotọ. Ya vbe gba kotọ. Iye gba kotọ rhunmwuda mẹ. Mẹ vbe mọ arọkpa vbe talọ ẹ. Ya gba kotọ ni mẹ ghẹ. Ọ ma. Ya rẹ sẹ wẹ. Ọ ma. Ye orere rre o. Osanobua Imose. Ito he imẹ mwẹ. Ẹ ya suẹn. Ye, I vbe tama wẹ vbe ẹghẹ nii, ne a na guan na ni, ọvbokhan ọkpa gu mwẹ rre ẹguae evba, Amẹzẹ a tie ẹre. Iran wo ovbi amẹ nọ, u vbe rẹn ekpa Amẹzẹ a ye. Amẹzẹ. Ẹ o, mwẹ. Ẹ o. U ma rẹn ekpa Amẹzẹ ye. I ma rẹn mwẹ, wẹ vbe Imose o mwẹ iran bi uwa hẹ. I ma rẹn ọvbehe o. Amẹzẹ, ẹ ga vbe ye. Ọ wa ye fe. Ya ye wẹ, emwi ya khian, zẹ vbene ọ kẹkẹ ne ọ ye. Eya wa ma. Uwa i wa mu ose. Wẹ. Amẹzẹ. Lọmọ ne ugbugbo. Ikpọmọ ọkpa guan o. Amẹzẹ. Lọmọ wẹ gha bọ emwa na ban. Ọkpa emwa na na, emwa ni ma wẹ gba guan. Oe. Amẹzẹ. O.